gue heran nih, laki-laki kalau kerja nggak ada yang beres. Gue tahu nih, kan pasti kalau habis mandi dapat aduk sembarangannya kan, ya kan? terus kalau dia bikin kopi nih, pasti nutup gulanya itu miring. Semut deh, ya kan? Terus, nah satu lagi nih yang luar biasa, kalau ngambil baju di lemari kayak gempa bumi, berantakan semua, ya kan? Kau tahu? Ya iyalah, dulu kan pernah juga suami itu banyak. Apalagi ya? Yang nggak tahu nih apa? Langsung ngorok.